Pinanginota ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldico ang groundbreaking ceremony kan duwang ikukonstruir na power substation sa Albay. Kasuudma kan formal na gibuon ang seremonya sa Barangay Dunaw, Ligao City, asin Barangay Kulyat sa Daraga. 2x20 megavolt amperes o MVA ang magiging kapasidad kan Ligao Substation na piglalaoman na mapakaray kan supply nin kuryente sa nasabing syudad. Napapakinabangan man magin sa banwaan nin Piuduran, Ginubatan, Uwas asin sa Bluyon. 1x20 MVA naman sa Daraga Substation na makakatabang man sa power requirements kan Bicol International Airport o BIA. Sigun kay ko, dakulawnan magiging bintay kaining mga proyekto urog na sa pag-angat sa buhay kan mga albayano na haloy nang nagsasakit sa mga maluyang supply nin kuryente sa probinsya. Being a first-class province, dahil po kita dapat namumroblema sa kuryente, dahil kita namumroblema sa trabaho, but because of man-made problems, because of our previous na mga namumuno. So, sana with this rehabilitation, with this swerte, data na po pagpabayan na maduman kita giraray sa darkness kang aleko kang electricity. Basic po ini, gabos na sa tuyang mga generation, gabos na sa tuyang aki, pamilya, makikinabang. Winner po kita gabos. Labi man ang pasasalamat kan tagapagtaram kan Albay Electric Cooperative o ALECO sa suporta asin mga inisyatibo kan partido. The Albay Electric Cooperative is very much thankful of the government, especially the Ako Bicol Party List for kumbaga choosing the Albay Electric Cooperative na maging beneficiary nitong program nito because this is a subsidized project. Gobyerno po ang nagdala nito dito sa probinsya ng Albay para matulungan po natin ang mga member consumer owners or MCOs. Target na matapos ang mga nasabing substation sa laog nin 18 bulan. Pinanginotan man niko ang groundbreaking sa duwang super health centers na ikokonstruir sa Barangay Iluluan, Kamalig, asin sa Barangay Baskaran, Daraga, na pinondohan nin 187 million pesos. Sa Laugan Super Health Centers, igwang makukuhang pharmacy, dental clinic, x-ray asin ultrasound, laboratory, birthing room asin consultation rooms. Magkakaigwaman ini nin dialysis treatment center, water treatment centers asin iba pa. Sigun kay ko, padagos ang pag-inguwa kan partido nga ni maitaw ang mga serbisyong makakatabang sa mga albayano. Urog na ang pagbusol nin mga proyekto sa lado nin salud. I will ask the BRMC of the Bicol Regional Medical Center na magkaigwang MOA digdi sa Kamalig sa Super Health Center para maging extension kang BRMC sa pagkakaano tayo ni Mayor is importante na napagurunan ni Director Laborar kasuhapon na ang hospital kadaklan minaabot guman ng pasyente almost dead on arrival na dahil natatawan ki first aid or diagnostic tools ang bawat banwaan o barangay. So sa pigigibot ta pong world-class or global hospital sa Bicol region. Bako lang po siya para sa bilog na Bicol, kundi sa bilog na Pilipinas. Bicol na po ang magkakaigwang pinakamagayon na hospital. Bako lang po kita nag-create long life para sa bawat Bicolano, sa bawat sa tuyang mamamayan na magkaigwang habang buhay. Ang gusto ta, sabi ito per ma-extend ang buhay kang bawat Pilipino, bawat Bicolano. Mientras tanto, pinanginotan man niko ang groundbreaking ceremony kan ikukonstruir na meetings, incentives, conferences for education and sports o MICES building sa Barangay Tinago, Kamalig. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.